Halo guys, jangan lupa ketawa hari ini ya. Sebelum nonton videonya, jangan lupa like, komen, subscribe. Kalau kagak subscribe mah bangetan banget lu sombongnya. Kan subscribe mah gratis ini. Yang kagak buruan cepet dah, pencet dah tombol subscribe-nya. Jangan sampai kagak ya. We needed somebody to lean on. Assalamualaikum. Mak. Assalamualaikum. Alah, kunci lagi. Biasa banget. Kunci dibawa mulu. Karena ya pintunya dibawa. Biasanya kita taruh di mana nih? Selip dong kemari. Biasanya kita taruh di mana nih? Kunci lagi. Cara gua belum pergi kunci titip kayak ke tetangga. Perut mules banget ini gua. Aduh, gimana ini? Cara gua kalau ngayap titipin ke kunci. Perut gua mules, gimana ini gua? Bang, bang, tolongin deh bang, please. Ini ngapain ini nonton minta tolong? Bang, aku mau tolongin gua bang. Minta tolong apaan? Bang, pura-pura jadi pacar gua bang, cuma sebentar doang sih. Neng, neng, jangan kan jadi pacar lu, jadi laki lu juga gua mau. Sebentar doang sih bang, bantuin sebentar doang sih, ya elah. Gua bingung, gua nungguin emak gua yang datang bidadari. Bidadari kali bang, bang mau kan ya bang bantuin saya? Duduk dulu sih sudah. Ya udah bang, kenalan dulu kan dari tadi kita belum kenalan. Kenalan bang, nama gue Cantika. Wadidaw, oh berarti ini lelaki yang lumpetin dari mata gua. Begini model begini yang lu cari. Gila, begini. Cepat gua datengin dia. Ngapa lu datang-datang orang-orang gua? Gak usah kagak gua malu lu. Setan gua kerja orang lu. Tiap hari gua kerja nyari duit. Apa yang lu minta, lu mau kredit motor gua kreditin, lu mau beli apa gua beliin. Kurang apa sih gua sama lu? Bener-bener lu emang jadi perempuan. Gua pindah. Bacot dia muna. Abang siapa? Datang-datang ke rumah orang, marah-marah. Lu kan kenal gua? Hah? Nih, lu tegasin muka gua. Tegesin. Bacot lu. Binges banget. Saya lu kenalin nih gua nih. Preman pasar portal lu tahu gua. Itu ngapain? Itu ngapain? Itu ngapain cewek gua itu? Itu ngapain? Oh bukan, orang dia mantan saya sih. Udah sih bang, gua jadi mantan mah, mantan aja. Ini berubah mulu, heran gua. Bukan urusan lu ya. Lu tunggu nih, gua datang bawa teman gua lu ya. Tunggu lu. Iya sana melat lu, panggil bawa moyang lu, nakut. A few moments later. Aduh, neng, neng. Ya bang, kita begini. Iya bang ya, maafin saya ya bang ya. Emang saya lagi butuh pendamping bang, buat bantuin saya. Oh, neng butuh pendamping. Gampang itu urusannya. Tuh, salam. Tuh lagi anak datang. Buset, nggak begini amat, neng. Itu kan, Neng, sebentarnya gue mau ngomong dulu ini sama lampu taman. Dia itu dia jadi pacar. Ah, yang bener lu. Lu nggak bohong apa nih? Kalau gue single ya? Di sini bagi gua duit, lu kan butuh gua suguhin. Cuma gua lagi arisan ono di planet Buto. Tenang, itu lu beres. Jadi banyak kan? Nah, gua demen nih ini dia. Tinggal dulu ya, tuh lu kenalan dulu dah tuh, ya. Neng, kenalan dong. Kenalin, nama abang Andreas. Nama saya Cantika. Bang, lu mau nggak jadi pacar gua? Buset, ya mau lah. Siapa yang kagak mau sama cewek bening? Ini bos yang mau kita beri orangnya. Iya, model begini. Gua nggak mau cewek gua dia. Buset, dah itu gambar dia ini. Emang gak banget. Ayo, sini bos. Bos, bos, begini gua. Siap lu. Buang aja nih.